Namanya Pak Kasan, seorang petani tua di lereng Gunung Raung yang hidup sendiri sejak istrinya meninggal 5 tahun lalu. Ladangnya kecil, penuh jagung dan cabai, tapi cukup untuk hidup sederhana. Setiap pagi, Pak Kasan bangun pukul 4, merebus air, dan duduk di beranda menunggu langit berubah warna. Dulu, waktu masih ada Bu Kasan, mereka duduk berdua, tapi sekarang cuma sepi dan secangkir kopi pahit yang dingin sebelum matahari naik. Sampai suatu pagi, datanglah dia. Seekor anak kucing belang oranye, kurus, dengan satu mata sedikit buram. Ia muncul di bawah kolong dapur, mengeong pelan, nyaris seperti bisikan. Pak Kasan tak berkata apa-apa waktu itu, hanya menyodorkan piring nasi sisa semalam. Kucing itu makan pelan-pelan, lalu tidur di sebelah tungku. Pak Kasan memberinya nama Bintil. Hari-hari berlalu, dan Bintil ikut ke sawah. Ia duduk di pinggir galengan, menatap Pak Kasan mencangkul, kadang mengejar capung, kadang tertidur di karung pupuk. Malam hari, mereka makan bersama satu piring 2 sendok. Meski cuma satu yang pakai tangan, Pak Kasan mulai bicara lagi, tapi bukan ke orang, ke Bintil. "Aku mimpiin ibu semalam, Til. Dia bilang ladang kita butuh hujan, tapi lihat tuh langit, kayaknya besok nggak bisa nanem." Bintil tak pernah menjawab, tapi hadirnya menjadikan kesepian terasa lebih ringan, seperti suara nyanyian dari radio lama. Pelan, tapi cukup untuk tidak gila. Sampai suatu malam badai datang. Petir menyambar pohon pisang di belakang dapur. Angin kencang menghajar atap. Pak Kasan tak peduli. Dia sibuk memanggil nama kecil itu, "Bintil, di mana kamu?" Ia mencari di bawah kolong, di gudang, di kandang ayam yang kosong, tapi tak ada. Keesokan paginya, badai berhenti. Tanah becek. Langit masih kelabu. Di depan lumbung, Pak Kasan melihat bekas cakaran kecil di lumpur, menuju pagar kayu yang roboh. Dan di situ, berbaringlah Bintil, basah kuyup, diam. Pak Kasan memeluk tubuh kecil itu. Tak ada suara, hanya napas yang tersendat. Ia tak tahu harus marah ke siapa. Mungkin ke badai, mungkin ke umur. Seminggu berlalu, petani itu kembali ke ladang, tapi langkahnya berat. Di galengan, di tempat biasa Bintil duduk, sekarang kosong. Namun suatu pagi, saat Pak Kasan kembali dari pasar, ia melihat seekor anak kucing kecil lain. Bulunya putih dengan sedikit belang di ekornya. Duduk di bawah pohon jambu, Pak Kasan tersenyum meski matanya berkaca. "Kalau kamu bukan Bintil, ya nggak apa-apa, tapi boleh aku temani kamu." Dan begitulah, kadang rumah tak perlu tembok baru, cukup hati yang